j'ai souvent lu des poèmes lors des expositions, mais je n'ai jamais rien lu de moi en public. Voilà, alors je vous demande toute votre indulgence. Ma vie. Je ferme les yeux. J'entr'ouvre ces coquilles. Un rayon de soleil se coule en moi comme une vague sur la grève. La raison se voile sous mes paupières. Un brasier de rêve s'allume et m'engourdit. Je cherche mon chemin à travers les broussailles des souvenirs, comme une taupe creuse sa galerie dans l'ombre, au cœur de la terre. Je voudrais réinventer ma vie, trouver des mots qui chantent et qui m'enchantent, des mots qui tourbillonnent comme des papillons, des mots qui embaument, des mots qui jaillissent comme les feux de la Saint-Jean. Mais je sens que je ne rencontrerai que le bruit de cette vague intérieure qui, au moindre obstacle, se retourne sur elle-même, sur ses plaies ouvertes. Dans ce retour incessant, là-bas, vers ce quelqu'un que je connais comme ma poche, vers cette petite fille qui n'en finit pas de trébucher toujours sur la même phrase, dans une pièce qu'elle connaît par cœur. Elle voudrait dire les mots que l'on veut entendre, mais ils s'enfuient à tire-d'aile. Ce sont des mots d'ailleurs qui lui viennent, ceux qu'il ne fallait pas dire, ceux de la colère, ceux de la peur. L'angoisse est un grand seuil sur la mer. Ce n'est pas une particularité temporelle. C'est un état que je m'efforce d'apprivoiser. Je veux apprendre à dire et à me traiter avec bienveillance. Voilà, c'est fini, dit-il, balançant légèrement l'urne en s'avançant vers nous. Veuillez me suivre. Il nous conduit à une sorte de jardin parsemé de triangles étranges. Vous pouvez choisir l'endroit. Il nous désigne quelques triangles de gazon cloisonnés de pierre. La tête me tourne. Je ne sais lequel choisir. Les leçons de géométrie se bousculent dans ma tête. Le plus équilatéral, dis-je. Il s'impatiente. Là, demande-t-il, ne sachant de quoi je parle. Oui, là. Il verse les cendres sur un petit espace vert. Quelques-unes s'envolent dans le vent léger. Je veux m'avancer pour ramasser une poignée de cette chose grise qui s'échappe de l'urne, la mettre dans la poche de mon manteau peut-être. Mais je ne sais ce qui me retient. La bienséance, les autres qui me regardent, ma fille qui est là contre moi, cet homme que j'aime et qui toujours se mesure à l'autre, auquel j'ai donné tout ce temps, qui a fait de moi cette femme toujours aux abois. Cet autre qui m'a mis cette peur au ventre, qui s'est nourri de ma joie de vivre et m'a donné en retour son mal d'être. C'est le printemps. Elle marche le long des prés sur le chemin, sagement comme les vieux qui ont peur de tomber. Mais ce n'est pas le poids des ans, c'est un autre poids qui l'a fait si sage, qui l'a fait si attentive à l'endroit où elle pose ses pieds, qui l'a fait si différente de ce qu'elle était il y a quelques mois à peine. Elle ne se rappelle plus quand tout a basculé, quand tout est devenu si difficile, quand tout a commencé à prendre de l'importance, le moindre geste, la moindre décision, toutes ces petites choses de la vie courante qu'elle faisait sans y penser, sans même s'en apercevoir, comme elle lui venait. Tiens, je vais... Rien ne portait à conséquence. Il fait beau. Elle a un peu de mal à se baisser pour cueillir quelques fleurs. Ce ne sont plus les brassées de marguerite à l'odeur un peu âcre, dont faute de mieux elle remplissait sa chambre d'autrefois. L'autre printemps, celui d'avant, lorsqu'elle vivait seule. Plus jamais elle ne sera seule avec cet enfant qui parfois s'agite dans son ventre. Plus jamais elle ne sera légère comme elle l'était avant, avec cet enfant lové là au creux d'elle. Elle s'imagine faisant ces gestes de mère qu'elle a vu faire à tant d'autres, dont elle n'est pas sûre que sa mère les ait faits. La mère lui raconte parfois qu'elle l'a allaitée jusqu'à 1 an. Elle ne voulait pas du biberon. Comment elle s'occupait d'elle, la longeait, veillait à ce qu'elle soit toujours bien propre et bien au chaud. Tout cela, elle essaie de l'imaginer. Elle le croit et ne le sent pas.
Elle écoute cette mère lui dire combien elle aimait qu'on la mette sous les arbres, ou qu'elle tapait ses petites mains l'une contre l'autre, comme pour applaudir le concert des feuilles qui s'agitaient dans le vent. Elle le lui dit avec une tendresse amusée, avec cette tendresse qu'elle ne lui connaît pas. Elle essaie de l'imaginer, cette mère, jeune, encore plus belle, avec ses longs cheveux de jais, ses pommettes saillantes, ses dents parfaitement rangées d'une blancheur éclatante, cette bouche rouge et pleine qu'on devait avoir envie d'embrasser, cette peau douce et mate qu'on devait avoir envie de caresser, ses longues mains fines. Caressait-elle, elle aussi, un corps d'homme, pas ses enfants pour lesquels elle n'avait pas le temps, ces sales gosses qui lui faisaient mener cette vie qu'elle ne méritait pas. Elle les aurait aimés, choyés bien sûr, si elle avait eu une autre vie, avec un homme auprès d'elle qui aurait fait bouillir la marmite, comme elle disait. Elle aurait surveillé leurs devoirs, leur aurait fait réciter leurs leçons après le goûter, assise entre eux deux, dans une maison chaude et confortable, en attendant son mari pour le dîner. C'était l'image du bonheur qu'avait la mère. C'était devenu la sienne, et peut-être aussi celle du frère.